Tuchun kan dihlak Pathian biathiang hmunkhat te rel ṭi awk i kaa thimmi Matthai thawngṭha ngan pahnih caang khatnak in caang riatnak tiang si lai. Baibal kan rel can ah cang ko selaw kan dihlak duhsah tein kan vun rel tuah hna lai. Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah Siangpahrang Herod bawi a si lioah khan a chuak. A chuah tlawmpal ah cun arfi zohthiammi hna kha nichuahlei in Jerusalem khua ah khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra, an ti. Cu bia cu Siangpahrang Herod nih a theih tikah awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong kha an si ve. Tlangbawi upa vialte hna le phungbia cawnpiaktu saza hna kha a pumh hna i khuazei ah dah Messiah cu a chuah lai tiah a hal hna. Annih nih Judea ram Bethlehem khua ah tiah an leh. Cun profet nih a rak ṭialmi cu hihi a si: Judea ram ummi Bethlehem khua, nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo, zeicahtiah nangmah chung hin hruaitu pakhat ka mi Israel mi hna tuukhal a si dingmi cu a chuak lai, a ti. Cucaah Herod nih cun nichuahlei mifim hna cu a thli tein a kawh hna i zeitik set ah dah arfi kha a chuah ti kha fiang tein a hal hna. Cun Bethlehem khua ah khan a kalter hna i, Va kal u law ngakchia kong kha ṭha tein va hlat u. Cun nan hmuh tikah rak ka chim ṭhan u law kei zong amah cu ka va bia ve lai, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kum 2018 ah khan vawlei cung khuamin thang bik tiah an thim i New York khua an thim. New York khua cu kan theih bantukin inn dot zakhat cung an saknak hmun le hma a um i cuka inn cung i va kai i khua va cuanh ah hin aa dawh tuk ti a si i Pakhatkhat nih rawl ei an i sawm i dawr i an kal ah hin parking tuahnak hi a har tuk ti si hi. Motor mawng pawl hi an i ken tawn hna i a cheukhat hi rawl an va ei motor kha a va chawk i hel khat aa va hel ah hin rawl ei mi hna an i lim i motor cu an kai tawn ti tluk khan motor a tam i Cu bantuk cun nikum kum 2020 ah khan vawlei cung khua vialte lakah tourist pawl nih an tlawn bikmi khua kha an thim i kan fale nih an vun kan hmuhsak hmanh lai. Bangkok, Thailand ram i Bangkok khua hi kanmah Kawlram pawngte a ummi a si i khualtlung khi kum khat chung million 22 le point 79 khi Bangkok a phanmi khual an si. A changtu hi France ram i khualipi Paris a si i khualtlung hi million 19 le point 1 khi an phan ve. A pathumnak cu London khua, England ram London khua hi a si i khualtlung nih khual nih an tlawn bikmi khua hna cu mah khi an hung si ve. Kan Bible chung tu ah hin khuamin thang tampi a um mi lakah nihin ah hin Bawi Jesuh Khrih chuahnak kong he aa pehtlaimi khua pahnih kha felfai deuh tein a chungah luh khawh kan i zuam hna lai i tuchun thawngṭha kan ngeihmi cu Baibal i khuamin thang pahnih le Baibal tuanbia chung i mi minthang pahnih kong kha thuk deuhpi in kan ruat tuah hna lai, kan zoh tuah hna lai ti kha sawm kan duh hna. Ninchun kan relmi kan Baibal ah khan Matthai ngan pahnih kan rel tikah khua pahnih a lang i Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak a ti i mah senten biatlang pakhat ah khan min thum a lang colh. A tanglei ah kan vong kal deuh tikah khan Herod umnak cu Jerusalem a si i Bawi Jesuh chuahnak Bethlehem le Herod siangpahrang a ṭhutnak khua cu Jerusalem a si ti kha nihin kan Baibal ah kan hmuhmi kha a si. Jerusalem tuanbia hi tlawmpal tein kan von zoh ta hna hmanh lai. Jerusalem hi a sullam cu daihnak hram, foundation of peace ti a si i khuahlun taktak a rak si. Hlan a min hi Urusalim ti a rak si i Joshua hruainak in Kanaan ram ah Moses thih hnu i Kanaan ram an va luh ah khan hi Urusalem timi hi a rak um cang ti a si. Cucu BC 1400 hrawng ah khan a rak si. Cuticun Kanaan ram ah Israel mi hna kha an hong lut i David siangpahrang pa kha tuukhal sinak in ralkap ah ralkap in ralbawi ah ralbawi in siangpahrang ah a cangmi a si i ralbawi a rak si lio ah khan a ralkap hna he tiah Salem timi khuafate le Zion timi hmun zong kha an hon lak i cu hmun hnih cu a fonh i tlang cungah khan Jerusalem khualipi kha a rak dirhpi hna i vampang chon in a khua pumpaluk pi khan vanpang a rak chon i cuticun David siangpahrang pa nih khualipi ah a rak sermi khua a rak si. Bible tuanbia kan zoh tikah siseh, vawleicung tuanbia kan zoh tikah siseh, Jerusalem hi hrawh a tong zungzal, harnak a tong zungzal. Khika khin hei zoh hmanh u law, BC 700 le kum khat ah khan Assyria siangpahrang Sennacherib an timi nih a rak tuk i Judah mi lawngte ting hnih le 150 kha kan ram ah ka tlunpi hna tiah ca a rak ṭial. BC 597 ah Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar nih mah cu khua cu a von tuk hoi i minung thong hra fangmuril bantukin a ril hna i a thim hna i a thiam bikmi, a fim bikmi, a lianngan bikmi pawl kha a chim a chim hna i minung thong hra. Hi pawl hi cu ral an tho kho ti ai lo, mi an si zong kho ti ai lo timi lawng kha a rak nganh hna i minung thong hra i Babylon ah a kalpi ṭhan hna. BC 586 ah khin Solomon nih a rak sakmi biakinn kha khua a dawhter tukmi biakinn nganpi kha mei bakin a rak khanghpiak hna. Mah cu hna cu Babylon sal an tang i BC 540 lawng ah hin Persia siangpahrang Cyrus an timi nih Babylon a hon tei caah an ram ah an hong kir kho. Culawng a si rih lo. BC 198 ah khan Greek nunphung a zul i Syria miphun a simi Antiochus the Fourth Epiphanes an timi nih khan Jerusalem kha a lak ṭhan i kan zei lo khi a cawl ti lo. I cu tikah cun hmun thiang bik an ti i an ṭihzah tukmi tlangbawi ngan bik pakhat hmanh kum khat ah nikhat te lawng a luhnak ah khan Judah mi hna nih an fuat tukmi an fih tukmi vok kha raithawinak ah a tuah i Greek nih an biakmi Zeus timi pathian kha a luhpi. Cu tikah cun Judah mi kha an ngeih a chia tuk, an lung a fak tuk hringhran i Mathias an timi le a fapale panga ral an tho i mah cu ral thawhnak cu Maccabean raldohnak tiah an ti i Bawipa nih umpi hna i mah cu hna nih cun an hon tei i Judah miphun nih an ram an uk kha kum 100 hrawnghrang lawng a hung si. BC 62 a phak tikah khan Rom ralbawi Pompey an timi pa nih hruainak in Rom mi nih Jerusalem cu an luh hnawh ṭhan i Bawi Jesuh chan a phak tiangah khan Rom mi nih cun an rak ukmi khua a rak si. Kan theih bantukin mah cu khualipi ah cun Bawi Jesuh chan ah khan Herod ngan timi Herod the Great timi pa kha Rom miphun kha a lung a ton tuk hna i amah cu Rom miphun a si lo nain siangpahrang title an pek i siangpahrang an ṭuanter i cu pa cu a bawi lio caan ah khan Bawi Jesuh cu a hung chuak. Cu pa cu mi ṭhalo ngaingai a si. Nupi pahra a ngei. Mah cu nupi pahra lakah cun le mi hi a zoh hna tikah hin lunghrinhnak in a zoh hna i a lunghrinhmi paoh hi a thah hna. A nupi pahra lakah Miriam an timi zong kha a nupi a si ko nain a thah. Mah cu a nupi he cun fa pahnih an ngei i Alexander le Aristobulus zong kha a thah hna i Miriam nu zong kha a thah i a pu zong a thah. Catial thiam nih ca a rak ṭial bal an timi cu Herod fapa nakin Herod vok caah himnak a um deuh tiah a ti an ti. Zeicahtiah a hrin ciami a fale zong kha a thah ko hna i a chia taktakmi pa kha a rak si. A thih lai ah hin Jerusalem kha a zamtak i Jericho ah aa va thup i biathli pakhat a chiahtak i mithat lainawng ka si cah ka thih hi an run i lawm sual lai. Mi zapi hi an mitthli a tla kho lai lo. An mitthli rong tla hrimhrim seh, rong ṭap hrimhrim hna seh ti a ruah caah a kut tang i bawi tangtang a tlangbawi pawl kha a thli te nawlbia cu ei ka thih tikah mah hi vialte hi nan run thah hna lai tiah nawl a chuah i a thih lio zong ah hin ṭhatlonak aa rak thihmi pa kha aa rak thih chihmi pa kha a rak si. A nun chungah thil ṭha a tuahmi pakhat cu biakinn a sak hi a si. Johan a ngan pahnih a hme pakul ah kan hmuhmi cu hi biakinn sak ah hin kum 40 le kum ruk pei an rak rauh tiah Judah mi hna nih Bawi Jesuh bia an rak lehnak kha a um. Hi biakinn hi ṭhet u law ni thum a rauh tikah ka sak ṭhan lai a ti. Bawi Jesuh nih a chimmi cu a pum kha nan ka thah zong ni thum ka tho ṭhan lai ti kha rak si nain hi biakinn kong hin a rak si rua an ti i hi biakinn hi kum 40 le kum ruk pei an rak sakmi si cu zeitindah nangmah nih cun na sak khawh lai tiah an rak ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. 40 le kum ruk tiang Jerusalem biakinn a remhtu a si nain Pathian a cungah aa lawm lo. Zeicahtiah a nunnak taktak ah khan nahchuahnak in a khat i mifim pathum hna nichuahlei mifim hna kha Jerusalem i an rat tikah Judah siangpahrang a si dingmi siangpahrang pa Messiah cu khoika dah a chuah tiah an ra hal i a mitthi lilang pawl biaknak lei hruaitu kha a pumh hna khoika dah a chuah lai ti hi a hal hna tikah khan Bethlehem ah a chuak lai tiah an leh i mifim hna kha bia cah hna kha va kal u law va bia u. Cu tikah cun thil sining vialte ṭha tein nan ka chimh lai, kei zong ka bia ve lai, tiah a ti hna. A hmawlak ah cun Messiah biak kha a chim ko nain a nunnak taktak ah biak kha aa tim lo. Mifim hna nih an ka hlen cang e ti a theih ah khan kum hnih tang ngakchia vialte ka thah si ahcun hi Messiah a chuak an timi zong hi aa tel ṭheo lai ti khan a ruah caah khan kum hnih tang ngakchia vialte thah ding khan nawl a pek hna i cuticun rian a ṭuan ti kha Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu a si. Bawi Jesuh nih Jerusalem khua le Jerusalem i raithawinak le an biakinn le an miphun kong kha theipi kung he a tahchunh hna. Theipi kung chiat a serhnak kha Baibal maru taktak ahcun a theipi kung kha si loin kha Jerusalem khualipi le Judah mi hna kha a tahchunh hna nak kha a si. Judah mi hna cu phung le lam biaknak le cun an ṭang taktak. Raithawinak ah an ṭang taktak nain biaknak maru taktak a simi dinnak, zawnruahnak, zaangfahnak kha an ngei lo i cucaah cun thei a tlai lomi hnah lawng hring theipi kung khan a tahchunh hnami kha a si. Baibal ah hin cu bantuk i nunnak muru taktak, biaknak muru taktak ngeih lo i puai tuah te hna, raithawinak te hna kha santlai lo a si e ti kha Baibal hmun tampi ah kan cawnpiak i Hosea ngan paruk a hme paruk kha van zoh hmanh u law. Ka duh bikmi cu nan raithawinak hi a si ṭung lo, keimah nan ka hngalh hi pei a si cu. Khangh thawinak nan ka pekmi hi a si ṭung lo, a ti. A ngan pariat a hme hlei thum ah khan annih nih raithawinak tuah le sa ei kha an duh ngaingai. Sihmanhsehlaw an cungah ka lung a tling lo. An sualnak kha ka philh lai lo i dan ka tat hna lai. Izipt ram ah ka kalter ṭhan hna lai, a ti. Amos a ngan panga 21 a tanglei kan zoh tik zongah nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunhsakmi pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo. Raithawinak nan hmanmi stil zong kha ka cohlang duh hna lai lo. Nan hla aw kha ka theihter ti sawh hlah u. Nan thanglawi aw kha ka celh hna lo, tiah kan biakmi Pathian nih a miphun hna kha a rak tinak hna kan hmuh. Cucaah cun Herod bantukin chunglei lungput biaknak maru taktak ngeih lo ahcun thil ṭha kan tuahmi te hna hi santlai lo a rak si. Saul nih Saul kha Pathian lung a rak tan lonak kha a nawl a rak ngeih lo ruang tu ah khan a rak si. A ngaingai te ti ahcun mi a va tei hna i ral a va tei i hranchaw a va lakmi le cawtum ṭhaṭha aa rak a phorhmi hna kha raithawinak ah ka hman lai a ti ko nain kha thil ṭha a ruahmi kha Bawipa nih a rak cohlang lo. Cucaah kan nunnak cio ah hin kan nunnak cio ah hin nahchuahnak ziarngeihnak te hna a um sual a si ahcun Herod lungput bantuk a ngeimi ah kha Pathian hmaika hin kan si kho i zeitluk in vawlei sinak lei zong in inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha tangka suingun chawva ngei ko hmanh u si law thlarau lei ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak in Pathian hi aa lawm kho hrim hrim lo. Herod nih kum 40 le kum ruk tiang biakinn a rianh zongah a lungput a hmaan lo caah mithat lainawng a si caah cutluk i tei a rialnak le thil ṭha tuah aa zuamnak zong cu Bawipa a lawmhtertu thil an si lo. Bawi Jesuh tu kha a ka tei sual lai a ti i A kawl tikah Bawi Jesuh cu Bethlehem in Izipt ram ah a zam i a donghnak ah Nazareth ah a zam ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun Herod bantukin kan thinlung kha a um nakhnga lo kan i ralrin a herh. Kan lungthin le dinnak taktak, dawtnak, ngaihthiamnak, zaangfahnak kan ngeih cio ding hi hi Jerusalem le Herod tuanbia nih hin a kan cawnpiakmi cu a si ti kha dotkhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah khua van zoh hna usih ti ka duhmi cu kan theih zungzal mi Bethlehem khua kong te hi a si. Bethlehem ti hi cafang pahnih aa komhmi a si i Beth ti le Lehem aa fonhmi a si. Beth cu inn a si, Lehem cu changreu a si i a sullam cu changreu inn tinak a si i vawlei thluachuahnak in rawl a rak khim tawnnak kha, rawl a rak vui tawnnak kha a si. Bethlehem hi a tuanbia zoh tikah hin a pakhatnak bik, a voikhatnak Bethlehem biafang kan hmuhnak hi Genesis a ngan 35 19 khan a si. Rachel cu a thi i Ephrathah, Laiholh ten kan rel ko lai, Ephrathah leikalnak lam ah khan an vui. Ephrathah cu Bethlehem ti a si cang ti a si i Jakob nih khan Rachel he an hrinmi lakah pa pahnih an si i pakhat cu Joseph a si, a hniangpa cu Benjamin a si i Benjamin a hrin lio ah khan nau hrinnak cungin Rachel kha a rak thi i Rachel ruak cu Bethlehem ah an vui ti kha hi Genesis 30 le dal nganak nih a kan cawnpiakmi cu a si. Mah hnu ah cun David siangpahrang pa chan a hung phak tikah khan David hrinnak kha Bethlehem ah a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiak i David an hrinnak lawng si loin, a chuahnak lawng si loin siangpahrang si dingah chiti an thuhnak khuate kha a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Kan theih bantukin Naomi kha har caan a phak tikah khan, mangṭam caan ah khan Bethlehem in a vapa nih Moab ram ah a kalpi hna i cuka ah cun a va he a fale pahnih he an thih hnu ah khan Bethlehem ah ka kir ṭhan lai a ti ah khan Moab minu Ruth nih khan a zulh i Bethlehem ah an hung kir. Cuticun cu Moab, Moab miphun Ruth nih cun Boaz a vat i mah hna nih cun Obed an hrin i Obed nih Jesse a hrin i Jesse nih cun David a hrin i cu David a chuahnak khua cu a si. Bible ca kan von zoh hna hmanh lai. Samuel a ngan 16 pakhat 11 in 13nak tiang keimah nih ka von rel ko lai. Bawipa nih Samuel sinah cun Israel mi hna cung i siangpahrang a sinak in ka hlawt na hmuhmi Saul kong ah hin zei can dah ngaihchia in na um lai? Na ki ah khan chiti rawn law va kal tuah. Nangmah cu Bethlehem khuami Jesse sinah khan Jesse sinah kan thlah lai. Zeicahtiah amah fapa hna lakah siangpahrang ca i kaa thimmi a um cang, tiah a ti. Cun Samuel nih Jesse sinah cun, hi ka ah hin na fapa an dihlak in an um maw, tiah a ti. Cun anih nih a ngakchia bik a um rih, sihmanhsehlaw zohhmanh, amah cu tuu a khal, tiah a ti. Cun Samuel nih Jesse sinah cun, mi hei thlah hna law amah cu va la hna seh, zeicahtiah hika a phak hlan tiang kan ṭhu lai lo, tiah a ti. Cun a hei thlah hna i an run luhpi. Amah cu misen tarter tarter te, mit au dawh ngai, mui dawh ngai a si. Cun Bawipa nih, tho law amah cu thuh tuah, zeicahtiah amah hi dakaw a si cu, tiah a ti. Cun Samuel nih a chiti rawnnak ki cu aa lak i amah cu a unau hna lakah cun a toih. Cun Bawipa thlarau cu cu ni thawk in fak piin David cungah a tlung, tiah Baibal nih a kan chimhmi cu si. David an hrinnak lawng si loin siangpahrang si dingin chiti an rak thuh i thluachuah an rak halpiaknak, thla an rak campiaknak kha Bethlehem ah khan a rak si. Judah mi hna an tuanbia chungah hin Messiah khoika dah a chuah lai ti hi biahalnak a um tawn i cu bialehnak i an hmanmi cu Messiah cu Bethlehem ah a chuak lai ti kha an rak chim lengmangmi a si i Micah a ngan panga pahnih kan zoh tikah cu biahalnak cu hitihin a kan leh. Sihmanhsehlaw Bethlehem Ephrath nangmah cu Judah ram chungah a hme bik khua hna lakah naa tel nain nangmah chungin Israel uktu a chuak lai ti kha Baibal biakam hlun ah Messiah khoi dah a chuah lai an ti ah hin an rak lehnak kha hi Baibal ah a um ti kha kan hmuhmi cu a si. Cuka khua cun Bawi Jesuh a hung chuak. Bawi Jesuh cu Bethlehem ah cun a hung chuak i a nu le pa cawnpiaknak in a ṭhang. Toidornak le nemnak hi ka seihnam a si. Ka seihnam i bei u law nan thil a zaang lai tiah mi kha a cawnpiak hna. Mi nih ka cungah tuah hna seh tiin nan na duh mi kha mi cung zongah va tuah ve. Cucu pei Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak sullam cu a si cu tiah mi kha a cawnpiak hna. A zawmi kha damnak a pek hna, thinghmuimi a thianter hna, a zengmi kha a damter hna, rawl a ṭammi kha rawl a pek hna, ti a halmi kha ti a pek hna, mithi kha a thawhter hna, a sualmi kha a ngaihthiam hna, hawikom a ngei lomi hna kha a komh hna i hawi ah a ser hna. Ral kut in thi hmanh selaw thihnak in a tho ṭhan. Kan thah cun a cawnpiaknak a lo lai, a pennak hi a dih ko lai tiah an ruat nain a pennak cu a dong kho lo, a kau chin lengmang. A seihnam cu toidornak le nemnak a si. Ngaihthiamnak, dawtnak, zaangfahnak a si. Bawi Jesuh hriamnam hi zeitik hmanh ah tei khawh a rak si lo. Vawleicung i pennak le hriam le nam hi an ṭhawn caan ahcun an ṭhawng ko nain sau an nguh lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh hriamnam tu cu toidornak le nemnak, dawtnak, ngaihthiamnak hna hi an si caah a pennak hi nihin ni tiang a dong kho lo. Cucaah cun Bethlehem khua bantukin kan nunnak siter hna u silaw Bawi Jesuh nih aa nunpimi toidornak le dawtnak le ngaihthiamnak hi kan nun ah kan ṭhanter ding hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.